Bu merasimni biz Qırımda olğan vatandaşlarımızğa bağışlaymız. Sizge sabır ve quvet. Bu merasimge qol tutqanımıznıñ sebebi, eñ evelâ, bu Qırımda yaşağan vatandaşlarımızğa qol tutmaqtır ve dünyanıñ qırımtatarları bir dalğada olğanını körsetmektir.